Lagi ngerasa cuaca nggak jelas, pagi dingin kayak di kulkas, siang panas banget kayak di oven. Ini namanya fenomena bediding. Fenomena bediding ini bisa bikin tubuh lebih rentan sakit, gampang masuk angin, tenggorokan gatal, mulai batuk-batuk. Banyak orang udah ngalamin kejadian ini. Cuaca kayak gini memang suka bikin tubuh kewalahan. Makanya jangan tunggu sampai batuk makin menjadi. Nggak perlu khawatir, karena ada cara aman untuk meredakannya. Redakan dengan cara yang alami dan aman. Pilih Gurahku Herbal Alami yang bisa menjaga dan memulihkan kesehatan saluran pernapasan serta tenggorokanmu.